rubera, na nha rubera é mi ki ta manda. Dexa badiu papia mo ki kre. Ami rapasinhu ma ka ten nen omi ki ta pon baxu la. Ami N sta li. Si da N ta da. Si ka da tanbe N ka ta da. Manda omi papia altu e si N ka ta grita. Aian, mi propi ki fla. Rapasinhu dretu ka dretu. Ami propi. Mariadu sabi koitadu. Deita na makeru, kaba bo ben na bika, bo ben dja manhani. Rapasinhu ka sta rispeta bedju, ma mi gosta di skin pai kel rapasinhus na rua li nta das po na kadera nta mostras sta pa es ka ta rispeta bedju ma ami nau mi nka ta medu rapasinhu nen di pikinoti ki fari di grandi ki fari kes magrinhus ki rapasinhinhus si nka ta medu des ha es ta odjal djan bedju es ta sta grandiutu ma tambe si npanha nta dal po nta mostral ami nha sta dja bedjinhu mas prontu nka ta medu nau. Hum. I mi nhos ta odja-m li, mi é balenti. Hum. Kel rapasinhus di oji li, nen benson es ka kre toma mas. Es ta kre so perta nho mo. Mi ku nha mo seku li, es ta kre perta-m mo. He, he. Nen pa ka tenta. Kel si nkontra ku el, é gos. Hum. Ami na nha kasa ka ten omi ki ta, hã. Hum. Ma nho fla, eh. Ta rapasinhu, toma benson. Bo ka ta toma benson? Abo ki pariu? Abo e ka mi ki pariu, ma mi ma grandi ki bo. Bu ten ki ta toma benson. Bo ma grandi ki mi? Si, sinhor. Na, fla ma bu é bedju, grandi ku bo é ke? Nton bu ta toma benson? Nho el benson faxi. Na, obrigadu nton. Modi di bo? Ih, nton bu ka ta toma benson? Na! Modi? Bu ka ta toma benson? Ki dia? Ami propi? Oxi ki bu toma benson. Mi ki fla nho, rapasinhu ten ki ta toma algen grandi benson. A sériu? Obrigadu. Nhu ka sa ta toma nton? Dja bia, a nhos gen grandi bedju, nhos pensa kuse, nhos ki ta manda kuse? É ka nos ki ta manda, ma ruspetu ki pa nu da nhos. Abo ka odja ma inda mundu d'oxi m'é joven ki ta manda? Joven ta manda so dentu di tilivizon. So dentu tilivizon? Na rua, bedjoti ki ta manda. Na bedjoti pa fika na kabera kama pa deta pa toka fe pa ngosta. Bu ka sa ta toma benson nton? Na ki dia? Ha? Ma rapasinhus di oji sta rafilon. Na mi ka na ku mi. Ha? Ami nka toma nen ka bira toma, ka ten ningen ki ta pon toma bensu. Djobe li, djoben di pe subi kabesa. Hum, sapatu branku sima korbu riba la. Nha, nau, nha é ka korbu nau, kre nho é minhotu. Nhu ka sa ta toma benson nton? Omi, nhu, nhu, Nhu obi li, nhu, nhu obi li. Kuse ku el ta fase? Si bo é omi bu da. Si ba, si bo. Ai, ta da meu. Ta da pa Bu ta da meu. Ba fla bu paizinhu. Da, nton, da. Ba fla bu paizinhu. Da, nton, da. Torna da. Torna da propi. Torna, torna da, torna. Ma bo si bo omi bu torna da. Da, da, torna da. Nu da pa panha propi. Oh, nha mai, abo nta mata. Bu ta mata? Da, da, da. Si bo omi bu da. Da. Bu tra bu po. Si propi. Mi ki fla. Ba fla bu paizinhu pa ben. Mi ki fla. Ba txoma bu paizinhu pa ben. N ka ta medu bu pai nau. Mi ki fla. Mi ki fla. Ba fla bu paizinhu pa ben. Mi ki fla. Ba toma rapasinhu. Ba ta toma benson. Ha? Ih, bu kre da ki bu kre da tanbe? Bu kre da tanbe? Ba fla. Bai. Bai bu ba fla si bu paizinhu pa ben. N ta da, N ta torna da bu paizinhu inda pur sima. Djo, bai. Kel bedju kel omi, kel omi bedju pikinoti. N ta pasaba, N ta pasaba, so pasa papai. So pasa ku pasa la na bo. Kel li nu ta sabi gosi. Nada N ka fla-l papai. Nada bu ka fla-l. E da-m ku manduku. Ku manduku. Ti ki kebra. kebra. Só na kanela, papai. Só na kanela. Nha kanelinha, papai. Na kanelinha. Kel-li ka ben ku nha nabaia na bo, esse homem. Ma nu bai, nu bai ba mostra nhi kenha oxi ki é oxi. Nu bai, pasa nha frenti, pasa nha frenti nu bai. Bu ta da-l ku pó, papai. Oxi N ta da-l, oxi N ta mostra-l kenha é mi. Ami N sai ma bo é matxikadu. Abo, abo papai, abo é matxikadu. Ami N ka ta brinka, mi na nha ténpu so ken kudi abri ka meste papia, so abri boka i N da. Nton, nton bo é ka nha pai. Eh, nton? Oxi bu ta da-l, papai. Oxi N ta mostra-l É so un koxi bedju, papai. Un koxi bedju, nau, un koxi nau, un koxona. Sima buru. Dja, é kel ómi li, papai. Ah, é kel ómi li? É kel li própi. É kel li? É nho. É nho, é nho ki mexe nha fidju, nha rapasinhu. Nau, N ta fala ku nho, é nho ki mexe nha rapasinhu. A nho ki ben ku kel petona la. Nau, petona é di meu, sénpri N tene, sénpri N tive, N tene el própi. Nhu fla-m. Mi N ka ten medu di ningen, nau. Mi N ka da na rapasinhu di nho. Bu ka da na rapasinhu di meu? Ami N da-dja na rapasinhu, mas mi N fla-l si pai, un paizinhu si. Anho é un paizon, ami nho é mutu tamanhu pa si pai. Mi N fla-l, paizinhu. Nhu toma kuidadu. Mi N fla kel paizinhu si. Nhu toma Mas kuidadu. ka nho, anho é paizon, anho el é paizinhu. Suma nho sabe, ami na nha kutelu algen ka ta manda. Anho go nhu kre da-i na mi tanbe? Ki ta manda, ki ta manda na nha kutelu é minha. Nhu kre da-i na mi tanbe? Ainda bu goia. Nhu kre da na mi tanbe? Papai kudadu, el ta da ku manduku. Nhu kre da na mi tanbe? Nhu kre pa N mostra nhu ken é mi? Ami N ka temeru faka, N ka temeru ma kima fari manduku. Na. Nhu sprimenta nhu djobe. Nhu sprimenta nhu djobe. Ei! Ei! Ai! Papai! Djobe! Djobe! Papai, djal, papai! Djobe! Nhu djal! Perna ta da gosu. Ei! Ami! Ben go! Ami N ka ten medu! Ben, bu ka ten medu! Mi N ka ten medu! Mi N Bu ka ka ten ten medu! medu! Djal asi papai, djal! Dja toma pó! Papai! Dja toma pó go! Nu kori pa sinu el ta matanu, papai! No, gosi ki N ten pó na mon, N ka ta kori! Papai dja panha otu, papai! Nu bai, nu bai, nu bai! Jeito na maquero, kaba bo ben na bica, bo ben tcha manhane, que venta bo te pole. Ok pessoal, kel piti peça di teatro ki nu fazi li é si, é pa nhos oia ma ma guerra ka ten grandi ka ten pikinoti, importanti é pa nu rispeta kunpanheru, ok? Vá, txau. É si na kel na kel peça li nu fala mas di respetu pa respeita pessoas mas mas grandi hoje em dia ki nu ta oia txeu jovens ta falta pessoas grandi respetu e é um kuza muito feio na sociedade sendo ki pessoas e mas grandi é pessoas di conhecimento nton é nes ki nu ten ki spelha pa nu construi um futuro midjor nton ka vali pena nu sa ta fala mal e nu sa ta nu sa nu sa ta dispreza pessoas mas grandi ou mas bedju ki nos. Nu rispeta tudu komu algen ki el é. Ruspetu ka sta na grandi, ka sta na pikinoti, é pa ruspeta tudu djuntu, tudu igual. Más grandi ki ten ki ta da ruspetu más pikinoti, pa más pikinoti da ruspetu más grandi. Nos ki ten ki ta da es izénplu. Na mundu di oji, ka nu bai pa u ki nu sta odja oji, nu ta analiza dentu nos kabésa, pa nu da valor na pikinoti pa nu da valor na grandi. Purtantu, kel sena ki nu faze li é un pikenu di ruspetu ki antigamenti nu tinha. Más grandi ki pikinoti ta pasaba o pedi más grandi pa tomaba benson. Mas isu oji ka sta izisti más. É so un pikena sena so pa nu lenbra tenpus antigu. Mas komu gosi di ka sa ta uza kel pesa li, no nu ta da un pikenu di ideia pa más grandis, más pikinoti pa odja kuse ki ta kontisia antigamenti. Enton, purtantu. É kel-li, só pa nhos odja u ki ta pasaba antigamenti ki más pikinoti ka ta ruspetaba más grandi. Mas oji, no futuru nu ka pode pensa más nada. Txau. Blau!